Awenochi nos tin e 10 aniversario di e show, e fashion show di Sea Bonita Sea Bo Mes. Nos tin e muchanan, e hobennan ta baila, canta, modela y nan ta have fun. E ta special pa nan, dor di e 10 aniversario, nan ta super contento. Awenochi nos tin 22, pero den e fundacion mes nos tin 32. El a kuminsá dor ku mi mes tin a haña un yu speshal ku mi 43 aña, anto ora mi a kuminsá wak rònt no tin nada pa nan, anto ora mi a bisa no mi mester bira aktivo pa pone un tim huntu pa nos kuminsá hasi kosnan pa nos muchanan. E nos lema ta stima ta inkluí i no ekskluí, ke men mi ta kere nos muchanan tin tin mesun derecho ku kualkier otro hóben mucha típiko. Pa nan tambe por logra nan kosnan den nan bida. Sigur ku si. Nos ta sigui hasi nos aktividat. Nos a kuminsá ku un skol inklushon pa hóbennan di dieseis aña bai ariba i nan ta bayendo super bon te ku nos a lanta nan band ku ta yama Inclusion Band i nan a lansa nan a lansa nan promé kantika. Sigur ku si. Mi ta mi ta kere ku ta hopi importante pa laga nos hendenan speshal wòrdu inkluí den tur kos, no parsialmente den tur kos pasobra nan tin e mesun derecho, nan tin e mesun soño, nan tambe ke logra kosnan manera tur otro persona. Wow! Bunito, bunito.